Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Ania ti kinunam, Anali, iha? Nagaplikarka para Cyprus? Wen, Daddy. Nasken kadi pay nga aramidem dayta ket nagpintas met ti trabahom iti maysa nga ospital ditoy siudad? Wen, ngem dumakdakkelen dagiti dua nga appoyo. Ag-high school danton. Ken maysa, adda met trabaho ni Ricky iti maysa a sanga ti gobierno. Wen, Daddy. Ngem saan nga umdas ti sueldomi. Nangruna ket private school met ti pagad-adalanda. Ala kadi isu. Ket ania ngarud ti kuna ni Ricky? Nagsaritaanmin dayta, Daddy. Umunaak nga agaplikar, sumaruno kano. Saankayo a maawatan. Engineer ni Ricky, nurse ka met. Ngem nasken kadi pay nga ag-abroad kayo? Wen a, Daddy. Nalpaskamin a nagsarita ken Ricky. Uray ket agpada met ti pagilian a papananmi. Ken adda met ni Auntie Soledad a mangaywan kadagiti annakmi. Ala ket masapul ngarud a sueldoanyo ni Antiyo. Wen, Daddy. Saanyo a pagdanagan dayta. Wen, Daddy. Umun-una laeng ni Anali a mapan. Sumaruno a. Ala ket adda kadakayo dayta no ania ti planoyo, Ricky. Ken planomi ken ni Anali a pa-renovate toy balay. No siak a maysa, awan pay met ti parikut iti balay. Agpa-extension tayo, Daddy. Uray ket nalawa pay met ti lote dita masikganna. Okay. Ken maisagana metten ti panagadal dagiti annakmi. Mano la a tawenen ket college dan. Kas iti nakunak, adda kadakayon dayta. Ta uray ania ti ibagbagak ket dayta met la kaykayatyon ti masursurot. Kasla awanen karbengak ditoy balay. No maipapan kadagiti annakyo, awan parikut, aywanak ida. Ay, agyamanak, Auntie Soledad. Nadakkelda met ketdin. Nalakada met a makaw-awat iti sao. Wen met ketdi, Auntie. Kaano ngarud ti flight mo? Inton umay a lawasen, Auntie. Ala, agan-annadka idiay. Awan parikut. Safe kami idiay, Auntie. Adda staff house ti ospital. Nasayaat no kasta. Ken adda met ketdi option. Mabalin met nga agabangkami, ngem kaykayatkon ti agtour. Ay, ket wen a. Ngem inton addan ni Ricky, mangalakami iti apartment a pagnaedanmi. Para staff laeng ti ibagbagak a dorm, Auntie. Ket wen a. Uray ket maymaysa met laeng a siudad ti ayanmi. Ken asideg ti project site nga ayanda iti ospital nga ayanko, Auntie. Addaakon ditoy dorm, Ricky. Nasayaat a. Adda jet lag ko. Isu nga iinanak pay. Inton bigat pay laeng agreportak iti ospital. Sige, agannadka ngarud dita. Awan parikut. Ket tay application mo, ipalubosmon a. Wen, umawagak inton bigat. Koma, makasarunoka met laeng iti mabiit. Wen a. Awagakto met ni Daddy inton makariingak. Basta, ibagam lattan kadakuada. Sige, nakaturog sa ni Daddy. Sige, kasta pay ngarud. Bye. Ay, agyamanak. Diyos ko, parabayennak koma. Wen, Daddy, sumrek kanon nga agtrabaho inton bigat. Oh, nasayaat ngarud no kasta, Ricky. Wen gayam, i-follow up ko ti application ko. Ta bareng no iti saan a mabayag ket makasurotak ken ni Anali. Oh, nasayaat a. Bareng no makaurnongkami, ket matuloy ti panangpatarimaantayo iti balaytayo. Nasayaat la unay, iho. Wen, Daddy, Para met laeng kadagiti dua nga annakmi dagitoy a panagsalukagmi. Masapul ti panagagawa. Dayawenkayo iti dayta. Ket sapay la koma ta mataginayon dayta a kinasaldetyo. Ken tarabayennakayo ti Apo, Ricky, iho. Dayawek ti kinaagawa dagiti agasawa, Soledad, kabsatko. Ngem dagiti laeng annakda ti pampanunotek. Apay, Manong Dado? Mapanawanda dagiti annakda. Ta ania koma pay laeng ti sapulenda iti sueldoda ditoy? Kasta ngamin ti tao no maminsan. Saan a mapmapnek. Ammok. Ngem ammom, adingko. Saan a diay awan panagtalekko kenka a mangaywan kadagiti annakda. Ngem sabali laeng no mismo a nagannak ti mangaywan. Adda puntom dita, Manong. Kangrunaan iti amin, sabali latta no marikna dagiti annak ti para ti pammateg dagiti nagannak kadakuada. Husto ka. Isu ngarud a saankami idi a nangala iti yaya da Anali ken Bong. Ket sika latta ti kinasaritada idi Claring a nangaywan kadagiti agkabsat. Wen ngarud. Isuna sapay ti saanmo metten a nakiasawaan, adingko. Saan met. Talaga la nga awan panggepko a makiasawa. Gapu kadi iti panangasawa iti sabali diay boyfriend-mo? Maysa daydiay. Nadismayaak. Isu ngarud. Naupayka, ket awanen inas-asikasom kadagiti nagarem kenka. Diak man ammo no apay a namimpinsan a naupayak. Isu nga awanen ti ganasko pay. Saanakon a nakiasawa. Kumusta dagiti umuna nga aldawmo iti work-mo, love? Awan met parikut. Nasayaat met dagiti kakaduak nga agpapan ti head nurse-mi. Nasayaat a? Ken adda kaduak a doktor a Filipino ken Filipina a nurse. Mayat no kasta. Ken ti nurse, kaduak pay iti dorm, isu a saanak a maikawa. Good. Ken kasano ngarud? Ania ti banag ti follow-up-mo iti application-mo? Kunada met nga urayek laengen ti plane ticket-ko. Ay, ket mayat a. Makasarunoka a dagus kaniak. Wen, amangan no next week, addaak met laengen dita. Sige ngarud. Ket, kumusta metten dagiti ubbing? Sapulendaka, a. Ngem ita laeng dayta. Mairuamdanto no agbayagtan dita. Ala ngarud, kasta pay. Time to sleep kamin. Masapa ti duty inton bigat. O, sige, ingat. Uray dakayo met dita. Bye. Love you. Love you too, honey. Kaano la nga awan ni Anali iti dennami? Ngem mariknakon ti iliwko. Isu met ti kuna kaniak ni Ricky. Ta immawag kano ni Anali ket agpakpakumusta. Nagloko daydiay nga ubingan, ta dinak man la inawagan nga uray a pagbiit laeng, ta nagsaritakami. Wen ngarud, ngem amangan no nabannog met. Sabagay, kasta dagiti OFW. Bassit laeng ti inanada. Naimbag ketdi a, ta professional ti inyabrodna, kunam. Saan a domestic helper wenno katulong a professional ditoy. Wen, adu ti kasta, adingko. Ngem, ala, sapay koma ta maanusanda nga agasawa ti agtrabaho idiay. Anusanda. Isu met ti kinayatda. Parimanyogan ti balaytayo, Lola? Wen, apo. Agpaaramidda kano iti extension. Bali, isunto ti kuartoyo nga agkabsat. Ay, kasta kadi, Lola? Mano gayamen a tawen da Daddy ken Mommy idiay abroad, Lola? Apok. High school kayon ken Ruben a kabsatmo. Ubbingkayo pay a babassit idi napanda idiay abroad. Wen ngarud, Lola. Mail-iliwkamin kada Daddy ken Mommy. Mano a tawendan idiay? Saankayo kadi pay a nairuam iti kaawanda? Agbakbakasionda met a. Wen met ketdi a, Lola. Ngem, agasem, kapautanan ti 2 weeks. Saan a bale, ta para kadakayo ti adayoda, apo. Nangruna, dandanikayon agkolehio ken ni adingmo. Lola. Isu nga agsingsingpetkayo, ha? Igaedyo ketdi ti agadal. Tapno saan met a masayang ti bannog ken sakripisio dagiti nagannak kadakayo iti adayo. Wen, Lola. Ni adingko ketdi a ti bagbagaanyo. Ta no dadduma, kaduana dagiti barkadana. Ay, sus, sus. Saan a mabalin a maisungsong ti adim iti madi. Kasta met ti ibagbagak kenkuana, Lola. Ngem iyaleng-alengna. Ala, bay-am ta kasaritakto. Wen, Lola, ta no dadduma, dinak dengdenggen. Nagipulong manen ni Manang kadakayo, Lola? Saan. Imbagak kenkuana a bagbagaannaka. Ngem naibagana a no dadduma kano ket saanmo a dengdenggen. Makauma met ngamin ti ulit-ulit. Saanka koma a maluksaw no palagipannaka ti kabsatmo, apok. Laglagipem koma a marigrigaatan da Mami ken Dadiyo nga adda iti adayo. Agbirbirokda iti agpaay kadakayo. Lola. Isu nga igaedyo ti agadal, apok. Panunotenyo koma ti rigatda idiay. Saan a basta-basta ti mayadayo iti pamilia. Saanyo koma a sakiten ti nakem no bagbagaandakayo, apok. Nangruna ken Lola Soledadyo ta nakan-anos kadakayo. Sipud naipasngaykayo, isun ti nangay-aywan kadakayo a kadua ni Mamiyo. Wen, Lolo. Pagimbaganyo dagiti ibagbagana. Nangruna kenka, Robin, ta lalakika. Saanka unay a makibarbarkada. Ken piliem dagiti pakibarkadaem. Wen, Lolo. Liklikam dagiti barkada a mangisungsong kenka iti dakes. Ha? Dagiti aginum iti arak ken agsigarilio, saan a nasayaat dagita. Nangruna kadakayo nga agtutubo. Wen, Lolo, saankayo a madanagan. Igaedyo ketdi ti agadal. Ta dayta ti kapatgan a tawidyo kadagiti nagannak kadakayo. Daytoy ket saan a pulos a matakaw ti sabali. Naawatam, Robin, apok? Wen, Lolo. Okay. Kasta ti kayatko, apok. Good boy a kanayon. Kanayonmi a bagbagaan dagiti annakyo. Koma no adda panawenyo, awaganyo koma met ida, anak. Wen, Dad. Nangruna ken Chrissy, ti laeng iliwna kadakayo ti ibagbagana, nangruna ken dadina. Ammoyo metten, daddy's girl ti apokoyo. Agbinnaliktadda met. Ni met Robin, kailiwnaka kano? Ammok man dagita nga ubbing. Agbinnaliktadda. Makaama ta babai, ket makaina met ta lalaki. Talaga kasta. Ket kasano, kaanokayo nga agbakasyon ken Ricky? Makitanto, Daddy. No siak, alanganin a makabakasyonak iti daytoy a December. Ta nag-resign ti maysa nga staff mi, ken kurangkami. Kasta kadi. Ay, sus, ket namnamaen sa dagiti annakyo a sumangpetkayo, iha. Ni Ricky a, Daddy, bareng no isu ti makabakasyon. Okay. Ay, wen gayam, Dad. Kumusta ti construction? Finishing laengen, kuna met ni Engineer Caspe. Nasayaat a no kasta, Daddy. Umalisto metten dagiti agkabsat kadagiti naituding a kuartoda tapno makaaliwaksay da metten nangruna iti balasang nga apoyo. Uray ni Robin a, masapulna ti medio nalawa nga espasio gapu iti panagdrawdrawingna. Wen, Dad, dayta ti maysa a nakapanunotanmi a nangpalawa, ta ni, architecture met ngarud ti napili ta apokoyo. Awan a. Ket sapay la koma iti Apo ta maiturposna. Wen, Daddy. Sige ngaruden, makaturturogakon. Baliwakto ti maki-video call kadakuada. Bye. Bye, anak. Wen, sapay la koma ta makaturpos dagiti annakda. Tapno saan a masayang ti sakripisioda para kadakuada. Ladingitek no saanak a makagiddan kenka nga agbakasyon, lakay. Ania ngarud ti mabalin? Sika la koman ti makaammo a mangilawlawag kadagiti annakta. Wen a, ania ngarud? Saan a bale. Amangan no by March ket makabakasyonak met laeng. Di isu. Agan-anostayo laeng. Talaga a kasta? Wen gayam, kumusta diay application ta para Canada? Awan pay ngarud. Awagakto manen ti agency a mangipagpagna. Napimpintas ti future ta no idiay ti pakapananta. Maalatanto pay dagiti annakta. Ikararagmo a. Wen, sapay la koma ta makapanta, baket. Kasapulak ti AutoCAD, Mami. Ken koma, ma-upgrade ti computer ko tapno saanak a marigatan iti drawing ko. Wen, anak. Uray ket agbakasyon ni Daddy. Isunto ti kaduam a gumatang. Yes, Mami. Thank you, Mami. Love you. Patpatienka met, anakko. Sayaatem koma ti agadal. Wen, Mami. Don't worry. Palubos ti Apo. Addanton architect nga anakyo. Maragsakanak a makangngeg iti dayta, anakko. Sige, anak. Agannadkayo dita. Saanak a makapagbayag a makisarita kenka ta naka-duty-ak pay. Sakto laeng a break time mi ngamin. Wen, Mami. Agannadkayo met dita. Bye. Bye. Yes. Magatangko met laengen ti kasapulak. Talaga a love-nak ni Mami. Isu a sayaatek met ti agadal. Addan sa met kasarsaritam ita iti cellphone-mo, apok. Nakaragragsakka. Ha? Ay, ni Mami ti kinasaritak, Lola. Ngamin, adda kasapulak, ket dimmawatak iti igatangko. Ah, kasta kadi. Sumangpet kano ni Daddy, ket isunto ti kaduak a gumatang. Isunto ti mangted kaniak. Ah, kasta. Sumangpet gayam ni Daddy? Wen, Lola. Ngem ni Mami. Ni Mami ti kailiwko. Saanmo a kailiw ni Daddy? Kailiwko a. Ngem mas kailiwko ni Mami. Ania la ketdin daytoy nga apok. Makainaka talaga. Wen, Lola. Nagdungngo ngamin ni Mami. Dayta laeng ta immadayo met. No laeng agbakasyon a makaduatayo. Ala, agan-anoskayo laeng. Naimbagto laeng a no makapagturposkayo met, ta ag-for good-dan san da Daddy ken Mamiyo. Wen, Lola. Ket no addanton trabahok, saankonton a palubosan ni Mami nga umadayo. Ay, ket wen a. Iti kasta, makapagdedennakayon a sangapamilia. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Dayta ti maysa nga il-iliwek, adingko. Ti makapagdedennada manen a sangkapamilia. Ket uray met data a, Manong. Lakay ken bakettan. Koma a ket makadennata pay met iti napaut bassit da Anali ken dagiti appokota. Koma a, nangruna ket adun ti marikrikna iti bagi. Isu pay a. Ngem mabiit la nga palabsen dayta, saan a mapupuotan, agturposton ni Chrissy iti nursing. Wen. No addanton pagsapulanda, di pay la ngata ag-for good da Anali. Kinasaritanaka gayam ni Lolam Soledad. Wen, Lo. Saanmo koma a kagura wenno lagidawen ti panangbagbagana kenka. Ta para met laeng iti pagimbagam. Dakayo ken manangmo. Maawatanmi, Lolo. Panunotenyo koma ti rigrigat wenno sakripisioda nga immadayo. Tapno maisaganada laeng ti napintas a masakbayanyo, apok. Yes, Lolo. Isu nga igaedyo ti agadal. Ta dayta met laeng ket para kadakayo ken tawidyo dayta a saan a maagaw kadakayo iti sabali. Maawatam met laeng, apok. Loud and clear, Lolo. Napaut sa ketdi ti bakasionmo ita, Ricky, anak. Wen, Dad. Adda ngamin as-asikasuek idiay Manila. Isu aya? Agpa-Manilaak manen inton bigat. Oh, kasta kadi. Uray ni Anali. Sumangpet met daydiay para iti interview-mi idiay Canadian Embassy. Ania? Wen, Daddy, saanmi pay a naibagbaga daytoy ken ni Anali. Ngem planomi a dua ti mapan idiay Canada. Kasta kadi. Di mapanawandakami gayam. Para met laeng kadagiti appoyo daytoy, Daddy. Ala ket awan maaramidak, anakko. No dayta ti namnamaenyo a makaited iti gin-awa kadakayo, sige. Wen, Dad. Uray ket adda met da Auntie ken dagiti dua nga ubbing. Saanmi pay met a basta maala ida idiay. Ania? Alaenyo met ida? Wen a, inton makapag-citizen, wenno mabalinmin nga alaen ida. Adda gayam planoda a kasta, Manong? Wen, adingko. Ay, awan ngarud a. Datayto latta ti mabatbati ditoy. Nupay mabayag pay dayta, siempre, adu pay ti tawen a palabsenda idiay. Sa mabalinda nga alaenen dagiti annakda. Talaga a saanda a mapmapnek aya. Nagsayaatan ti trabahoda ditoy ngem nag-abroadda pay laeng. Wen ngarud. Ket ita, umakarda pay iti sabali a lugar. No dadduma, natural iti tao dayta, Soledad. Adu ti kasta, saan a mapmapnek. Ha, wen met ketdi a. Kasla idiay istoriada, inarapaapna ti maaddaan iti bisikleta. Nakagatang. Kalpasanna? Saan a napnek, ket inarapaapna ti maaddaan iti motorsiklo. Nagatangna manen ti motorsiklo nga arapaapna. Wen, ngem iti saan a nabayag, inarapaapna manen ti makagatang iti kotsena. A, kayatna a sawen, talaga a saan a mapmapnek dayta a tao. Husto ka, Soledad. Sabagay, awan bayad ti arapaap. No makapankayo idiay Canada, di mabatikami manen kada Lolo, Daddy. Wen, Robin, barok. Ngem uray awankami, agsingsingpetkayo. Igaedyo ti agadal. Wen, Daddy. Saankayo nga agdanag. Promise, addanto anakyon nga arkitek. Good. Isu nga addakami ken mamiyo idiay abroad a mangib-ibtur iti iliwmi kadakayo tapno makapagadalkayo. Thank you, Daddy. Ala, urayenyo ni mamiyo. Sumangpet, ta adda interviewmi a dua idiay Canadian Embassy. Kailiwdakay unayen, Mami. Uray siak met, annakko. Mami, agpayso kadi a sumurotkaminto ken ni Manang Crazy idiay Canada? To, no palubos ti Apo. Ngem sibibiagakto pay ngata no mapankayo. Ala, ania met daytan nga ibagbagayo, Daddy? Saantayo nga ammo. Saantayo a maibaga no kaano ti panangala kadatayo ti Apo a Namarsua. Ket ne, adun ti marikriknak iti bagik. Long live kayo pay, Lolo. Isu pay a. Masapul a maurayyo ti panagturposko, Lolo. Ken siakto ti private nurse-yo. Nagsayaaten no kasta, apok. Wen, Lolo. Isu nga igagaedko ti agad-adal tapno maysaakton a nurse. Ket siakton ti mangaywan kadakayo. Nangruna no awanto pay trabahok. Nadlawko a naliday ni Daddy. Gapu iti? Iti planota a mapan Canada. Ket ayabantanto metten dagiti dua nga annakta no madanon ti aldaw a mabalintan nga alaen ida. Nadlawko met ketdi dayta. Ngem idi nagsaritakami, awan maaramidak ket ti balligiyo, balligik metten, kunana met. Mannakaawat ni Daddy. Awan a pulos makunak kenkuana. Wen, naimbag la unay nga ama. Ken uray ni Auntie Soledad a kabsatna. Ngem, apay a nagbakbaket a balasang ni Auntie Soledad? Ti naistoria kaniak daydi Mami ket frustrated iti first love-na. Kasta? Sipud idi, kasla naupay a namimpinsan. Kaasi met ngarud a. Adu kano pay met ti nagar-arem idi kenkuana, ngem dedma laengen kadakuada. Kasta gayam. Maturogtan. Ta masapa pay ti biaheta inton bigat. Makitak ket talaga a nangato ti arapaap dagiti agassawa. Wen ngarud, adingko. Ngem saanko a masinuno no ania talaga ti rikna dagiti agkabsat. No naragsakda wenno ania. Naragsakda ta makapandanto iti sabali a pagilian. Ngem ni Chrissy, diay babai nga apokota, mariknak a no mabalin, saannaka a panawan. Wen ngarud. Agasem ti kunana, inton makaturpos kano ken naan-anayton a nurse, Ket no makapasa iti kina-nurse ket aywanannak. Wen, isu a makunak a talaga a nasingpet ni Chrissy. Uray met ni Robin, ipaspasnekna ti panagadalna. Ay, kunak la no ag-for good-en dagidiay agassawa no makapagturpos dagiti annakda. Ngem biddutta, adingko, ta adda pay gayam sabali a planoda. Ti dakes a kunam, ti kayatda, alaenda dagiti annakda a di kayatda a sawen. Umadayodan kadatayo. Nasken nga awatenta ti pagbaliwan ti amin, adingko. Ay, sabagay. Saanta a mabalin a lapdan ti planoda, ta para dayta iti pamiliada. O, kasano daytan, anak? Na-deny ti application-mo idiay Canada. Kalpasanna, nag-resign-ka payen idiay trabahom. Wen ngarud, Daddy. Ania ngarud ti planom ita? Agbirokak iti sabali, Dad. Di agsinakayon? Bumirokkami kano iti sabali a mangipagna, Daddy. Nakapsut ti naalami a nangipagna. Ne, daytan a ti problema. Ngem no awan latta, padasek pay laeng ti ag-apply iti sabali a pagilian. Adda nakitak nga open idiay London, Dad. O, kitaem ti pagsaysayaatanna, anakko. Ngem bayat ti kaaddak pay laeng ditoy, asikasuenkayo pay laeng. Ania? Usto met ketdi, ta makapagdedennatayo pay iti mabayag, sakbay nga addanto manen pagserka. Mayat ketdi a, no saankayon nga makapanaw, Mami. Ay, saan a mabalin a diak sumapul iti sabali a pagserkak, anakko. Awan gastosentayo. Saan a bali, Mami. Adda savings-mi ken Manang. Ania? Ken adda met ni Daddy nga agipatulod iti gastosenmi ken Manang. Saan a mabalin nga isu laeng ti agtrabaho, anakko. Masapul nga agtinnulongkami. Mami? Saan a bali. Agbirokak pay laeng. Mabayag pay sakbay a makapanawak. Sige, Mami. At least ket makadennakayo iti medyo mabayag bassit. Saan a kas idi a 2 weeks wenno 3 a lawas laeng. Ania la ketdin toy anakkon aya? Barokan, ngem mama's boy-ka pay laeng. Kumusta ngarud ti trabahom dita, lakay? Banbarikot. Nanam-ay ti trabaho, ken dakdakkel ti sueldo ngem iti naggapuanta a pagilian. Nasayaat ngarud a, ta ni, enrollment manen dagiti dua nga annakmo, ken ag-intern ni Chrissy. Saankay nga agdanag. Agpatulodak a dagus. Wen, lakay. O ket, kumustakayo met ditan? Ken ania ti planom ita? Adda open idiay UK. Naisubmit-ko aminen a requirements. Anytime from now, ma-online interview-ak. Mayat a. Ngem kaykayatko a dita met laeng koma Canada ti nakaumayak. Aganusta pay laeng, baket. Saan a bale ta kitaek no kasano. No kasapulan nga aguray iti sumagmamano a tawen, kasta ti aramidenta. Mapanka pay laeng ngarud iti sabali a pagilian. Wen a, ania koma pay? Mangalaka laeng iti 2 tawen a kontratam no bilang. Kasta met a talaga. Saan a bale, ta ospital met laeng ti pagtrabahoak no bilang. O, sige ngarud. Ket dagiti agkabsat? Napanda idiay unibersidad ta asikasuenda ti enrollment-da. Nasayaat. Ket ni Chrissy met, asikasuanna met ti internship-na. Saan la a mamin-ano nga aglabas ti aldaw, agturposton ni Chrissy. Wen, lakay, palubos ti Apo. Ala ngaruden, maturogak metten. Baliwakto manen ti umawag. Sige, agan-annadka dita. No problem. Uray dakayo met. Bye. Love you. Bye. Love you. Sayang. Kunak no mapabgiddankamin a mapan idiay Canada. Ngem ala, agaplikarak laengen iti sabali a country. Kunak a maturogak ngem adda chat-ko iti Messenger. Ti sigud a kaduak idiay Cyprus a napanen idiay Canada. Ni Winnie. Ka-chat-ko man pay. Kumusta ngatan? Imbag pay kenkuana. What a small world kano? Nakitana ni Ricky. Chat back-ko man. Sigud a kaduak idiay Cyprus ni Winnie, Daddy. Kasta kadi? Ngem, balasang pay la daydiay. Saanna pay met a kayat ti makiasawa, ta addan sa pay maysa a kabsatna a pagad-adalenna kano. Dayta ti problema. No maminsan, saan met a husto dayta. Baybay-am wenno maisakripisom ti bukodmo a pakaseknan para kadagiti kakabsat. Saan a bale la koma no dagiti tulongam ket saanda a sayangen ti sakripisiom. Ti rigatna, adu ti saan a makaturpos a matultulongan. Dayta ti nasakit. Ay, wen gayam, Daddy. Saanko gayam a naibaga. Agpa-Manilaak no bigat. Adda interview idiay embassy. Iti nagaplikaram idiay London? Wen, Dad. Bareng makapanak iti mabiit, ta ni masdaawak, ta awan met remittance ni Ricky. Kasta kadi? Idi naudi a nag-chat-kami, adda kano bassit parikut iti employer-na. Ania? Wen, Dad. Ken adda pakariribukak. O, ania dayta? Saanko nga ammo no rumbeng nga aramidek daytoy. Ti ania, Annalie? Ti agimon. Oh, ania't pagimonam? Adda in-send kaniak ni Winnie a picture da ken Ricky a mangmangan iti maysa a restaurant. Ket nakaragragsakda. Ken sabali ti closeness da. Ania? Nupay kunana nga accidentally a nagkitada manen. Daydiay, nanganda iti restaurant ta inawis ni Ricky. Oh, saan aya a nasinged a gayyemmo ken nakaduam pay a nurse idiay nagtrabahoanyo? Wen, Dad. Agduaduaka kenkuana wenno ken Ricky? Saanko nga ammo, Daddy. Mariribukanak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kasano daytan no mapanunot ni Ricky ti agloko idiay? O, sabali a saritaan daytan. Ay sus, nagdakesen dayta. Ngem sapay la koma ta dinto mapasamak dayta, Soledad. No kaano pay a dadakkel dagiti annakdan? Daytan ti bunga ti panaginnadayoda. Ti ketdi metten babai. Ammona la ngarud nga adda asawa diay taon no bilang. Ngem kas iti nakunak, sapay la koma ta agpatingga laeng iti aggayyem ti relasionda iti daydiay a babai. Koma a. Ngem ammom, adingko, uray tay naata a kayo wenno nayuper iti danum, no kanayon a madadang, umapuy met wenno sumged. Ania? Nasao gayam ni Daddy dayta, Auntie. Masaknanak laeng kenka, anakko. Ikarkarigatak nga iwaksi iti panunotko daydiay, Auntie, ngem saan a maisina iti panunotko. Awan pay makatawen ni Ricky idiay, ngem ni, nagaramiden iti kalokuan no bilang. Saanko nga ammo, Auntie. Saantayo met a maibaga ti sulisog. Awan met ketdi, a. Ita laeng a naginnadayokami. Sipud pay, agdendennakami a kanayon. Uray idi addakami idiay Cyprus, nangalakami iti apartment-mi imbes nga agnaedak iti dorm ti hospital. No apay ketdi a, dikay la ketdin naggiddan. Wen ngarud, Auntie. Ngem, ania pay ti maaramidak? Addan idiay, ket nabatiak. Ket ania ngarud ti planom ita? Kas iti naibagak ken ni Daddy, saan pay a nagpatulod iti daytoy a bulan. Nadiling. Ania ti kunana a ketdi? Adda kano problema ti opisinada. Kasta. Ken patuloyek ti mapan London, Auntie. Makaammo ditan. Saanko nga igasanggasat ti panagadal dagiti annakko. Anak. No saan nga agipatulod, awan mabalin. Duan a bulan a saan a nagpatulod ken ni Daddy, ading. Isu a masapul a agtrabaho ni Mami. Ta no saan, agsardengta nga agadal. Dayta ngarud ket, Apay ngamin? Ti dakesna. Dua a lawas kano a saan a makontak ni Mami ni Daddy. Ania? Isu a mariribukan ni Mami. Naimbag laengen kunana, ta adda savings-na. Kasano no maibus? No kasapulan nga agsardengak, ta sika pay la ti agtuloy, ta nga idandanikan agturpos, kasta ti aramidentayo, manang. Dayta ti saan a mabalin, anak. Saan a bale, inton next week, ag-flight-akon a mapan diay London. Ay, sigurado a mabayagkayo manen a di makaawid, Mami. La ketdi, anak. Adda met video call. Mami. Agiinninnanustayo, anak. Saanko nga isakripisio ti panagadalyo ken manangmo. Mami, love kayo. Agannadkayo koma. Kastaak met, anak. Isu nga agsakripisioak para kadakayo. Ngem ni Daddy, hate ko, Mami. Saan, anak. Saankayo koma nga agimula iti sakit ti nakem kenkuana. Ngem bad ni Daddy, Mami. Saantayo nga ammo no ania ti napasamaken kenkuana. Saankon a makontak. Uray iti Messenger, in-block-nak san. Uray dakami, Mami. Saanmin a friend ni Daddy. Ken uray ti gayyemko ken kaduak idi idiay Cyprus a nakameet-na idiay, ken nakadkaduana nga agpaspasiar, saanko metten a makontak. Kayat a sawen, insukatnatayon ni Daddy, Mami? Addan nakemmo, Robin, anak. Maawatamon dagitoy. Ket nalabit, kasta ti napasamaken. Isu a kunak a bad ni Daddy, Mami. I hate Daddy! Awan kadi ti kontakmo kadagiti kakabsat ni Ricky? Uray kano isuda ket saanna a sungsungbatan ti awagda. Ania? Madadael laeng ti utekko a mangpanunot iti dayta, Daddy. Isu a, lipatekon. Be strong, anakko. Wen, Dad. Dagiti dua nga annakko ti mangpatpatibker kaniak. Aramidek ti amin a kabaelak by God's grace a makaturposda. Wen, agkamangka ken Apo Dios ta dinaka baybay-an, anakko. Wen, Daddy. Nasakit man nga awaten no bilang ta insukatnakami ni Ricky. Awan maaramidak no di mangaklon. Anali, anak. Ngem koma, ibagana no ania ti kayatna. No ania ti planona. No nakasarak iti makaparagsak kenkuana idiay, banag a diak maipaay. Ania ngarud? Ibagana koma ta no dayta ti pakaragsakanna, itedko ti wayawayana. Anali. Saan kadin, Daddy? Uray saan koma a pagsinaen ti pinagtipon ti Dios. Awan mabalinko. Ngem isuda ngata iti daydiay a babai a kunam? Ania koma pay ti pagduaduaantayo? Isuda a dua. Ay, in-block-dak san iti Facebook ken iti Messenger. Kayatna a sawen, isudan ken amangan no agdendennada payen. Agyamanak, Diosko. Addaakon ditoy London. Tarabayannak koma a kanayon. Ipagpagapum la koman kadagiti annakko, Diosko. Dinak koma baybay-an. Aginanaak kano pay ditoy ospital, Dor. Naimbag laengen. Ngem no kayatko kano a pribado ti biagko ditoy, mabalinko ti sumapul iti apartmentko. Uray ket adda housing allowance nga intedda. Isu ti asikasuek. Ngem for the meantime, ket ditoyak pay laeng. Agbirbirokak iti pagakarak. Tay koma saan nga adayo iti hospital. Wen, Daddy, saandak a pakadanagan ditoy. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Addaak pay laeng ditoy hospital dorm, ngem adda nasarakak a pagakarak. Oh, kasta kadi. Uray ket adda met housing allowance-ko. Kayatko, nakapribateak iti pagnaedan, ta adukami ditoy dorm. Nasaysayaat pay, iha. Dakayo pay laeng ti makaammo kadagiti apoyo. Wen, anak, saanka nga agdanag unay. Uray ket nasisingpet dagiti annakmo. Sige ngaruden, Dad. Time to sleep-akon. Sige, anakko. Agannadka koma a kanayon dita. Wen, Daddy. Bye. Bye. Diosko, italekko ti aminko kenka. Dinak koma baybay-an. Uray no kastoy ti nagbanagan ti pamiliami, ipaayannak koma pay iti naan-anay a kirad. Adda awagko iti Messenger. Asino ngata ti? Ni Ricky. Sige, awatek ti video call-na. Hello? Wrong call kayon sa, sir. Annalie, kumustakan? Amangan no agapakayo iti asawam, sir. Saanko a kayat ti riri. Sika ti talaga nga inawagak. Kayatka a kasarita. Adda kadi pay nasken a pagsaritaanta? Adda. Ket pakawanennak koma. Pakawanen? Adda kadi basolmo kaniak? Kua, nagbasolak kenka. Nagbasol? Ania a basol? Saanko a nalabanan ti sulisog. Ket ni Winnie ti nakasulisogam. Wen. Ayupkayo. Demoniokayo! Oh, agyamanak ta immawagka, anak. Daddy! Oh, apay, ania ti napasamak kenka ta agsangsangitka? Adda kadi dakes a napasamak? Immawag ni Ricky, Daddy. Ket nagdakes ti naammoak. Kasla mabiat ti barukongko. Ne, ita man pay a nakalagip nga immawag kenka. Husto amin nga atapko maipapan kadakuada ken Winnie. Sinalbag. Saanko a mapakawan daydiay a lalaki, Daddy. Anak, kas iti kanayon nga ibagbagak kenka, be strong. Agbalinka a natibker kadagiti aniaman a pannubok a sumangbay kenka. Kasla diak maaklon ti nagbanagan ti amin. Apagbiit pay laeng ni Ricky idiay. No labsen ti agsao, saan pay a natawenan. Insukatdakon. Insukatdakamin. Ngem kas iti nakunak, agbalinka koma a natibker gapu man laeng kadagiti annakmo. Ikamangmo iti Dios ti amin, ta isut' mangted kired kenka. Daddy. Ken saanka koma nga agpanunot iti banag a mangdadael iti bagim, iti biagmo. Saanko nga ammo. Kasla diak kabaelan. Saan! Saan, anakko. Saanka a paabak. Agbalinka koma a natibker. Sige, anak. Bye. Oh, kaasi met ti anakko. Ania kadi daydiay, Manong? Asino ti kinasaritam itay? Ni kadi Annalie? Wen, Soledad, adingko. Apay, ania kano ti napasamak? Immawag kano ti nalaing a lalaki. Ni Ricky ti kayatko a sawen. Ania? Ket daydiay, kinumpirmana nga addan sabali a kabbalayna idiay. Ah, Dios a Mannakabalin. Naaramid ni Ricky ti kasta? Oh. Saanna kano a nalabanan ti sulisog. Ania metten dayta a rason? Ket ti maysa a sakiten ti nakem ni Anali. Di pay sigud a gayyem ken katrabahuanna iti ospital a naggapuanna. Ania? Ay, sus, Apo. Nagkitada idiay Canada. Ket daydiay, isu ti naglaw-anan ni Ricky. Ket kasano daytan? Binalbalakadak ni Anali, ta kasta unay ti sakit ti nakemna. Kasta unay ti anug-ogna, bayat ti panagsarsaritami. Ammo ngata ni Ricky nga adda idiay London ni Anali? Saankon a nadamag, adingko. Saan siguron a nasken pay a maammoanna. Kasla napateg unay ti ibagayo kadakami ken ni Manangko, Lo. Ngem, awan pay met ni Manang Chrissy. Wen, imbaga ni Lolam, Soledad. Isu a sika pay laeng ti kasaritak, apok. Maipapan kadi iti ania, Lo? Seriosokayo met. Mabalin a bad news daytoy. Addakayon iti husto nga edad. Makaawatkayo metten. Lo? Saanko a kayat a guraenyo ti amayo. Ta saankayo a timmao no awan ti amayo. Apay kadi, Lolo? Ania ti maipapan ken ni Daddy? Adda kanon sabali a kadendennana idiay Canada. Ania? Mismo nga inaminna ken ni Mamiyo. I hate Daddy, Lolo. Robin, barok. Kagurak ni Daddy. I hate him, Lolo. No mabalin, saanyo koma a guraen ti amayo. Kas iti nakunak, awankayo no awan nga amayo. Ngem dakes ni Daddy, Lolo. Insukatnakami iti daydiay a babai. Saanko a mapakawan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Saanta a mababalaw no kasta man ti riknana, adingko. Diak pulos namnamaen a maaramid ni Ricky ti kasdiay. Uray siak. Ngem ni Anali ti pakaasiak la unay. Madanaganak. Amangan no ania ti aramidenna. Abus ta adda iti adayo. Wen ngarud. Saanta a masaranay. Ngem patiek, kabaelan ni Anali dayta. Ala, bareng umawagto manen. Ti nasayaat, paawagem ni Robin babaen ti messenger. Andingayanda ti inada. Masapul a mapatibker ti pakinakemna. Husto ka, Soledad. Dayta ti ammok. Kasapulanna ti mangandingay kenkuana, ket nangnangruna a dagiti annakna ti mangted iti moral support. Saan a nasungbatan ni Anali ti awagko. Uray dagiti annakko, saandakon a kayat a kasarita. Aklonek. Nadagsen ti nagbasolak ken ni Anali ken uray kadagiti annakko. Ammok a kaguradak. No apay ketdi a diak man la nalabanan ti sulisog. Napintas ni Winnie ken aklonek. Bunga siguro iti iliwko ken Anali ti nangiduron kaniak a nangtutop kenkuana. Ano? Padasekto manen nga awagan dagiti annakko. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kadakuada. Adda awagko iti messenger. Ket, ha? Ni Daddy? Ken adda message-na. Agpakpakaasi a kasaritak kano. Sungbatak ket siderak. Hello. Ania ti masapulyo? Agyamanak, ta sinungbatam ti awagko, Robin, anak. Saandak nga awagan iti anak, ta saankayon a bigbigen nga amak. Ania? No mabalin la koma a pilien ti agbalin nga ama, saanko a kayat a dakayo ti nagbalin nga amak. Ammok a nalabes ti gurayo kaniak. Apay a sinaktanyo ni Mami? I hate you! Kua, Robin. Kagurgurakayon! Uray umawag manen, saankon a sungbatan. Ken i-block-ko pay ketdin. Ni gayam dadim diay kinasaritam, Robin, apok? Wen, Lolo. O, naimbag man ta immawag. Ngem in-block-kon. Ania? Kagurgurakon ni Daddy. Nasakit ti nakemko iti inaramidna, Lolo. Robin. Maasianak ken ni Mami. Isu nga awagak ni Mami. Ket ibagak a kagurgurakon ni Daddy. Ania? Wen, Lolo. Uray ni Manang Chrissy. Koma, kagurana metten ni Daddy. Dayta ti problema ta makadaddy ni manangmo. Ammom metten, daddy's girl ni manangmo. Basta, Lolo. Siak, kagurakon ni Daddy. Makaturturogak pay laeng, Robin, anakko. Kumustakayon dita? Awan parikut kadakami, Mami. Dakayo ti kayatmi a kumustaen. Saandak a pakadanagan. Okayak. Are you sure, Mami? Ammok a saankayo nga okay. Imbaga amin ni Lolo ti inaramid ti asawayo. Ha? Asawayo? Kunkunam ken dadim? Kagurgurakon, Mami. Ania? Koma, saanyon a sublian. Guraenyo metten. Ania? Be strong, Mami. Saankayo nga agdanag. Uray kastoy ti napasamak, igaedmi ti agadal. Anak. Saanmi a sayangen ti sakripisioyo. Agyamanak, anakko. Ipakitami a kabaelanmi ti agbiag ken makaadalkami nga uray awan. Agyamanak no kasta, anakko. Uray ania ti mapasamak, saanko nga ipalubos a dikay makaturpos iti panagadalyo, anakko. Agyamanak, Mami. Naimbagkayo unay. Saan a kas iti asawayo. Anak, no mabalin, saanyo koma a guraen, ta amayo latta. Sorry, Mami. Ngem saankon a kayat ni Daddy. Ania? No mabalin koma laeng a pilien ti Daddy. Robin, anak. Sige, Mami. Maturogkayon. Take a rest. Bye. Love you, Mami. Love you too, anak. Saanko a mapabasol dagiti anakko. Nasakit ngamin ti inaramid ni Ricky. Kumustaka ditan, anakko? Nasayaatak laeng, Daddy. Saandak a pagdanagan. Are you sure? Wen, Dad. Nasakit man, ngem ikarigatak nga awaten ti amin. Kasta ti rumbeng, anak. Ket adda naikeddengko, Daddy. O, ania dayta? Inton agawidak wenno agbakasionak, ikarigatak a kontaken ni Ricky. Apay, ania ti planom? Ipilak ti annulment ti kasarmi. Ania? Dayta ti naikeddengko, Daddy. Saankon a kalikaguman pay ti panagsinnublianmi. Nasaktanak iti inaramidna. Ket ammok a naragsaken iti sidong ti babai a nangisukatanna kadakami. Awan makunak dita. Ngem no mabalin la koma, saan a kasta ti pagtungpalan ti amin. Koma, Dad. Ngem napukawen Saan a namimpinsan ti amorko kenkuana. Nagbiit ti panangisukatna kadakami. Anak. Makatawenna laeng idiay no panunoten. Insukatnakamin. Anak, panunotem koma pay a naimbag ti amin sakbay a mangeddengka. Nakaikeddengakon, Daddy. Bassit laengen a panaguray malpasen ti kontratak ditoy. Ngem ti parikut laeng, ket saanak a makaawid iti graduation ni Chrissy, Daddy. Wen a, ta kasano? Nairana met ngaruden nga addaka dita. Awagakto laengen, ket namnamaek a maawatannak ti anakko, Daddy. Wen. Eksakto laeng a makatawenak ditoy. Ket saanak a basta makaala iti vacation-ko. Masirib ken mannakaawat dagiti annakmo. Isu nga awan rumbeng a pagdanagam kadakuada. Sige, Daddy. Kasta pay ngarud. Baliwantayto manen ti agsarita, ta sumrekakon iti work-ko. Ala wen, anak. Agannadka dita, ken dimo liplipatan ti agkararag ken Apo Dios. Wen, Daddy. Sige, bye. Bye, anakko. Oh, makariknaak iti asi iti anakko. Nangruna ket adda iti sabali a pagilian. Ammok a masiribka, ket addan edadmo, apok. Ammok a maawatamon dagiti paspasamak. Lolo. Ti napasamak kadagiti nagannak kadakayo ti kayatko a sawen. Adda kenkan no ania ti riknam iti inaramid ni Dadim. Lolo. Saanko nga ibaga a guraenyo wenno guraem. Ta uray ania ti mapaspasamak, isu pay la ti amam, ti amayo. Maasianak ken ni Mami. Diak pulos pagarupen a maaramid ni Daddy ti kasdiay. Nakarkaro pay kaniak, apok. Saanko a pulos a ninamnama ken pagarupen. Ngem mismo a ti amayo ti nangaklon iti amin, nga addan sabali a kadendennana idiay. Kasta gayam, Lolo. Ket ammom kadi a kayaten ni Mamim nga ipilana ti legal a panagsinada wenno pannakawaswas ti kasarda? Banag koma a saan a mapasamak. Ania? Dakayo, ania ti makunayo? Kayatyo a naan-anayen nga agsinada? Saantayo a mapabasol dagiti annakmo, Anali. Auntie. Ngem ni Chrissy, mariknak ket saanna a kayat nga agsinakayo. Kasta kadi? Ammom metten, daddy's girl ni Chrissy nga anakmo. Ngem awanen makalapped iti naikeddengko, Auntie. Ala, biagmo dayta, Anali. Ket maawatak ti riknam. No dayta ti namnamaem a makapagin-awa iti riknam, sige, saandaka a lapdan. Wen, Auntie, awanen makalapped kaniak. Apaman a makaawidak, mapanak a dagus iti am-ammok nga attorney. Ngem kasanon no saanto a pirmaan ni Ricky? Kasano a makontakmo? Ikarigatak a sapulen, Auntie. Mapanak iti agency a nangipagna iti ipapanna idiay. Imposible a diak mabirukan. Ala, sika latta ti makaammo. Makatawen laengen, Auntie. Makabakasionakon. Ket napartak laeng nga aglabas ti aldaw. Panagkunak ket saanen nga agbaliw ti panunot ni Mamiyo, apok. No siak, kayatko la unay, Lolo. Kas makitayo met, binaybay-andakami payen. Ammona met a saanak pay a nakaturpos. Maawatak met ketdi ti riknam, apok. Ngem no saan a kagura ni Manang Chrissy, adda kenkuana daytan. Sabagay, ammotayo met a makadadi. Wen, ngem kas iti nakunak, Saan a dakes no pakawanenyo latta, apok. Maymaysa ti pangngeddengko, Lolo. Basta, kaykayatko nga agsinadan. Tangay adda met la sabali a pamilianan idiay. Ala ket bukodmo a rikna dayta. Mapakawanko man, Lolo. Agpatingga laengen idiay. Saanen a maisubli ti sigud a panagraemko kenkuana. Agdumakami ken ni Manang Crazy, Lola. Apo. No kasta ti riknana, raementayo. Ngem raemenna koma met no ania ti kapanunotan ken riknak iti parikut da Mami ken Daddy. Robin, apok. Ni Mami la unay, kaasiak, Lola. Nagdakkel ti sakripisiona kadakami. Ammok a marigrigatan idiay. Ta dua ti mangburburibur iti panunotna. Sigurado dayta. Ti napasamak kadakuada iti asawana ken iti kaaddana iti adayo. Ti awan kabinnuligna idiay. Wen ngarud, Lola. Ikarkararagko a sapay koma ta saan nga agsaksakit. Awan mangandingay ken mangsaranay kenkuana. Dayta ti pagdandanaganmi ken Lolom. Naimbag iti awan manaknakem nga asawana, a. Ta aglaplapusanan ti ragsakda iti sidong ti sumangkautro met a babai. Ammona la ngaruden a dida maikasar. Ngem immanugot latta a makidenna, Lola. Ala, no siak, maawatak ti riknam, apok. Ngem husto met ketdi ni loloyo. Saan a dakes ti mamakawan, taotayo laeng.